Iqnan nar, manrtanrlar nyiq mawr-euq garkawv, aqyuif nyir deuq naeq-aer yawjeq majeq-anr tafler khawf ngeur, aqpoeq deuq-aer laer khawf sawr nya. Garkawv heu aqyuif nyir deuq-anr janaeq mawf mir-a. Yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali tsawrmyanr uqmov nae nuisar of lur laer dawqcawq puq ma de. Tiqpov-aq, Yeqlursaqlaeq meuq ghanrcae garma-anr manrtanrlav nyiq mawr dawq ja ja ja-aer can-eu jeq. Aqyawfnyaf jov ja-eu nga laer ngeur nar, tiq mawr nar, iqnan-aq garma-anr heugar tiq ghaq maqjawr nga le laer, ngaq-anr bae tiq ghaq maqhaw cawq lar nga le laer, mirnan huqnan nar-aq, ngaq-anr bae meuqzaq deuq gardov le-awr nae, Hoqsaqnaq, Hoqsaqnaq laer gurgur-aer, arpaf khawf deuq khawf, shaqlawq uqpyaq khawf deuq khawf, saqpar khawf deuq khawf, parjae khawf deuq khawf, yawqha-euq maeqtsoeq khawf deuq khawf khawf-aer, ngar mirtsaq-anr maqya nawq tuvni, ngaq-anr bae heulof-aer hanaeq laf-eu mae laer, heulof-aer aer-a jeq tiq mawr-aq lawq. Tiq mawr nar heulof-aer aernaeq-a jeq, awr ngeur taef-a laer. Khoerngae nan, nawq naeq-aer Sanqpaq Yeqsur canluf mirnae, nawq-euq daefzir-anr nawq-euq ghawrmawr-anr Sanqpaq Yeqsur jeqluf-eu baqdanae, Sanqpaq Yeqsur-euq myavpyawq-anr haw-awr nae, Sanqpaq Yeqsur naeq-aer tiqkawv lof-aer nawq-anr hanaeq laf-euq mae lawr laer. Iqnan-aq, Sanqpaq Yeqsur nawq naeq-aer maqjawr-eu baqdanae, meuqzaq deuq, puzaq deuq nawq-anr maqpar ha. Khoerlof durni, Sanqpaq Yeqsur maqjawr caw-eu daefzir-aq, gardanr maqtsoeq-a laer aernaeq maeq jeq. Gaq-euq nyir deuq, iqnan garkawv kawv bae aqduimaf sharnoeq haw ma. Aqduimaf-euq daefzir-anr aqdui naeq-aer Sanqpaq Yeqsur Kali jawrluf mya lor. Aqdui-euq daefzir guiqlanq baw arpoeq baw mya lor. Aqdui-euq daefzir-anr Sanqpaq Yeqsur uvlanr luf mya lor laer, aqduimaf yawqhar yawqha sharnoeq-awr nae tiq ghaq lof-aer yawdaef daef kar-eu laer, muiqdui dui-eu aryamq heu lafkhoer gaq-euq aqyuif nyir deuq naeq-aer dawqcawq puq lar jeq pyeuf ma. Yagaq yawqghaq navluf daefzir khoertav Sanqpaq Miqyaer guiqlanq bif-awr sheuqghae bosav luf-ur. Aqmeq.